Bien, no está aquí. Y si aún tú no estás preparado, deberías tener este tipo de calefacción en tu casa portable, manual, y la puedes poner, mira, a la orillita de la cama. Esto es maravilloso debido a que también puedes tocar y bajar o subir la temperatura completamente táctil, además de sincronizar acá cuando quieres que se apague, 1 hora, 2 horas, depende del horario cuando quieras que se apague, y cuando tú quieras apagarla pues sencillamente la apagas o la enciende completamente táctil. Aprovecha, pincha ahí en el link de carrito, recuerda que en Black Friday este tipo de ofertas caen, enseguida todo el mundo